Tere hommikust! Vähem kui 75 kilomeetrit on jäänud. Jälle alustame päeva. Tulime sealt linnast ranniku äärde. Ma arvan, et see segadus, mis mul on tekkinud seoses sellega, mis on raja peal ja mis ei ole, on just nimelt sellega, et seal mingil hetkel on mitu erinevat rada. Üks läheb mööda rannikut, teine läheb rohkem mööda sisemaad. Ja siis, kui ma äpis vaatan, siis mul on üks rada valitud ja siis sealt on ta nagu eemal, aga samas teine rada läks täpselt läbi selle koha, kus ma ka ööseks jäin. Ehk jällegi enda planeerimise küsimus, ettevalmistamise küsimus, teha plaan, kuhu jalutad, kuidas jalutad, millal jalutad. Aga kuna mina siit ilma plaanita lähen, siis minu ainukene plaan on minna siia ranniku äärde nüüd tagasi, hakata mööda seda teed minema. Ja mulle tundub, et mingil hetkel need teed lähevad rohkem seal Porto pool ka kokku. Aga eks see paistab, kuidas läheb. Tundub, et ka majutusvõimalustega läheb paremaks, kui mitte täna, siis vähemasti homme. Et mida lähemal Portole, seda suuremad on seal ka teele ette jäävad asulad. Aga siin rannas on selles mõttes hea, et siin on tuul. Praegu lubab, ma ei tea, mis see praegune temperatuur on, aga täna lubab 31 kraadi. Kell on 10:18. Ilmselt siin mõne tunni pärast läheb see asi veel hullemaks. Et siis ongi paar varianti, et kas alustada siis nii palju hommikul varem, enne 7, kuskil sealkandis 7 ümber, et sa jõuad enamus teest ennem seda suurt kuuma ära. Või siis tuled siia rohkem ranniku äärde, kus õhku liigub rohkem ja see 31 kraadi ei tundu nii palav. Aga vaatame, kuidas see pinnas meil praegu kujuneb, sellepärast, et praegusel hetkel on küll see vähemasti päris liivane ja siin peal mingisugust kiiret tempot ju ei tee. Ja häda on ka selles, et jalatsed lähevad liiga täis. Hetkel on see maastik siis selline natukene liivane, aga mitte nii liivane, et see kõndimist takistaks, seega on täiesti okei. Nüüd see tee on keerutanud ennast siia maakividega ääristatud põldude vahelisele rajale. Siin sellist ilusat liivaranda ei ole, nagu on varem olnud. On selline kiviklibune. Päris sellised suured ümmargused kivid on, et seal peal ma kujutan, et on palju ebamugavam kõndida kui siin selle liiva peal. Rada kui sellist ei ole kuskil märgitud. Ja kaardi peal mulle tundub ka, see kaart, mis mul seal Camino Ninjas on, et keegi on lihtsalt selle läbi jalutanud ja siis sealt kaudu need GPS-i punktid saanud. Ma arvasin seal linnas, et nende munakivide peal jalutamine päev otsa on veidike nõme. Ja ma tulen siia randa, et siin on suke rannapromenaad ja ilusti tehtud tee, nagu on varem olnud. Ja minu ületust vihma käest räästa alla. Tegelikult on siin hoopis suke liivarada, mille siis jalutada. Praegu mõtlesin, et olen kaval, tulen siia natuke vasakule kõrvale, sükse põlluraja peale. Et see tundus ka täitsa okei. Aga nüüd on see siit täiesti nagu ära kadunud. Nii et ma nüüd ei teagi, kas minna edasi või minna tagasi. Et see on siin päris leiutamine praegusel hetkel. Tegelikult ma loobun siin põllu peal või liiva vahel kõndimisest. Seal kaugemal on näha, et siit läheb tee. Ja siin on tegelikult linn. Ja vähemasti, kui mitte linn, siis mingid suuremad sorti küla. Et enne ma kulutasin 10 minutit, et jalutada linnast ranna äärde. Ilmselgelt see ei läinud plaanipäraselt, et eks ma nüüd jalutan tagasi ja lähen mööda sealt seda teed. Et siin on mul juba praeguseks koll ees. Aga see on ka üks Portugali tee
sellistest mõnusatest eripäradest, et saad vahetada neid teid. Selles mõttes, et on see rannikutee ja siis on see sisemaal ja tihtipeale nad ei ole üksteisest nii kaugel. Ja mul on varem ka mingisuguseid otsi oma kaardi järgi maha lõiganud, et proovid, kui ei meeldi, võtad kaardi lahti. Aga oluline on ju suund ja siin ei saa ju valesti panna, et nii kaua kui ookean jääb alati samale poole, siis ju suures plaanis lähed õigesti ja tänapäeval GPS-i ja kaartidega, et sa isegi pea Google Maps'i kasutama, et seal samas Camino Ninjas sa näed seda oma sinist täppi, kus sa oled ja tänava kontuuride järgi suudad jumala ideaalselt orienteeruda. Aga praegu siis lähme sinna külla. Ja kui me seal juba oleme, siis vaatame, et äkki saame ka midagi hommikusöögiks panna. Nüüd olen jälle tagasi sellise tee peal, millest ma algselt proovisin kõrvale saada. Eile mulle räägiti, kus 2 tükki kõndisid ja siis nende ees üks vanem naisterahvas oli korralikult käna käinud, sellepärast, et need kivid on sellised ebatasased ja kas siis varvas oli kuskile taha jäänud või midagi muud oli juhtunud. Et ei ole seal liiva peal hea ja ega tegelikult ei ole ka selliste nende kivide peal üldse nii mõnus, kui võiks arvata. See tundub küll sile, aga see on oluliselt konarlikum, kui siit silmale või kaamerale esialgu paistab. Ma ei ole praegu päris siin, kus see ka sisemaa tee läheb. Et see sisemaa tee läheb tõenäoliselt siit minu poolt vasakult käelt ja ta läheb läbi küla, et seal jookseb teine paralleelselt samasugune tänav. Mina tulin sealt poolt, kus on ookean. Nüüd on lihtsalt üks autotee, mis siit külast mitte läbi, aga siit kõrvalt mööda läheb. Ma olen vaadanud, et see on suhteliselt tavapärane, et sul ookeani ja küla vahel on selline trass ja siis küla jääb ookeanist kaugemale ja seal vahel on siis selline pikk munakivi tee, mis siis seal kõik omavahel omakorda ühendavad. Justkui nagu 2 sükest peatänavat. Mingit suurt söögipoolist ma ei leidnud. Jallutasin mööda tanklast, võtsin ühe koka omale ja siis 2 mingisugust pirukat. Natukene aega püsib ikka nende peal elus. Aga nüüd ma olen tagasi selle õige raja peal ja loodetavasti nüüd see tee siit edasi on nii, nagu oli eelnevatel päevadel, et ei ole päris selline liiva sees kõndimine, aga eks me näe, milliseks see kujuneb. Ilmselt nüüd on päris pikalt sellist teed, aga vähemalt on mul hea meel selle üle, et me ei pea enam kõndima nende kivide peal. Et siin on ikkagi sile asfalt ja ma ei oleks uskunud, et ma tunnen selle sileda pinnase vastu nii suurt rõõmu. Ega siin kogu tee ei ole ka nii maaliline ja vaheldusrikas. Teinekord on ka selliseid asfaldisektsioone, mis on täiesti okei. Aga mul on tunne, et mingisugune hooaeg on käima läinud. Selles mõttes, et inimesi on rohkem ja selle majutuskohtade leidmisega tekib mingisuguseid teatavaid väljakutseid. Et ennemgi helistasin ühte albergesse, mis on 2,5 tunni kaugusel. Kell on 2. Ja küsisin, kas neil vabu kohti on. Öeldi, et kes ees see mees, et helista 1-1,5 pärast uuesti, et siis vaatame. Prantsuse teega võrreldes on see valik oluliselt rohkem sellise kodumajutuse stiili poole kaldu. Vähemasti mul on jäänud selline tunne. Ja võib-olla siin peab siis
rohkem ette planeerima ja seda mõttetööd tegema, et kuna need vahemaad on pikemad, austused on väiksemad, rahvast on vähem, et siis päris nii võib-olla ei ole, et lihtsalt jalutad ja kui ära väsid, siis lihtsalt keerad esimest seal pergesse, mis on nagunii kohe tulemas. Aga vaatame, jalutame, nagunii me peame edasi minema, sellepärast et see koht, kus ma olin kella 2, seal ühtegi sellist liiga atraktiivset kohta ei olnud. Ja ega me ei saa ju ka ainult ühe koha peal seista, et me lõpuks peame ikkagi Portosse välja jõudma. Et jalutame see 1,5 tundi ära, helistame. Kui on kohta, siis jalutame veel tund 15 edasi. Ja kui saame teada, et seal kohta ei ole, et siis mõtleme. Ma olen mitmel korral seda Portugali teed tõstnud esile Prantsuse teega, aga selliseid maalilisi vaateid ja sellist uutmoodi kogemust, erinevat arhitektuuri. Küll need külad olid seal Püreneede mäestikus Küngaste otsas, küll nad seal Mesetas olid Küngaste põhjas, erinevad kirikud, mingisugused muud objektid. Et seda oli tegelikult Prantsuse teel rohkem. Ma just panen tähele ise seda, neid videosid tehes, et siin Portugali teel on küll mõnus jalutada, aga justkui endal on selline tunne, et kui juba pea selle kuu aja jooksul on kõik võimalikud mõtted ära räägitud, et ega siis midagi nii-öelda nagu filmida või näidata on selles mõttes keeruline. Okei, sa jalutad sellisest külast siit läbi, aga mis ma selle kohta öelda nagu oskan, et majad on enam-vähem kõik ühesugused. Okei, linna nimed või küla nimed on nagu teised, aga nii-öelda arhitektuuriliselt või siuksest nagu vanalinna või ajalugu nagu oli Prantsuse teel siin nagu ei tundu olevat. Aga kuna see Prantsuse tee on nii pikk, siis jälle see Portugali tee tundub selline vaheldusrikkam jalutamise mõttes just. Et see on nii ja naa. Sakslasi on siin tee peal kuidagi rohkem kui Prantsuse teel. Ja ka prantslaseid endaid on siin. Siin seal auto peale. Prantslased endid on siin ka rohkem. Tõenäoliselt see põhjus on lihtsalt selles, et esiteks seal lähemal, siis see on selline mõistliku pikkusega tee, ehk kui sa võtad seal 2 nädalat puhkust, siia on odav tulla nii-öelda aja mõttes, sa teed selle tee läbi nende päevadega, sul ei ole nii palju seda puhkust vaja. Aga need, kes tulevad kaugemalt, igalt poolt Koreast, Jaapanist, Hiinast, sealtkandist, Austraaliast, Kanadast, Ameerikast, et neid oli Prantsuse teel palju rohkem. Seal võib olla ka see, et kui nad juba tulevad siia Euroopasse, et siis nad võtavad selle asja põhjalikumalt ette. Aga siin selle tee peal ma tunnen küll, et ülekaalus on eelkõige ikkagi sakslased ja Korea ja sellised Aasia maade rahvast on siin ikkagi väga palju vähem võrreldes Prantsuse teega. Meil näeb sellist sillutatud teed pigem vanalinnades või väiksemates linnades on siis mingisugused tänavasektsioonid, mis on siis taastatud. Aga siin on kilomeetrite ja kilomeetrite kaupa sellist teed. Tundub, et see on kunagi ehitatud ammusel ajal ja pärast seda on ta lihtsalt jäänud ja pole ju mõtet töötavat asja parandama hakata. Et seda on siin külade vahel, külade vahel ma mõtlen selles mõttes, et ühendab väiksemaid külasi, kui just ei ole kaugemalt läinud trassiga. On külade sees,
et kui vaadata nüüd päevade peale kokku, et palju siin viimasel ajal seda sillutatud teed on olnud, siis päris palju. Harjumatult palju. Võiks isegi öelda, et ebameeldivalt palju, et ega mugav selle peal kõndida ei ole. Tulin siia varju korraks istuma. Ma panen selle ekraanipildi telefonist ka siia kõrvale. Ma mõtlesin, miks nii palav on. Aga ma ei oodanud, et see nii palav on. Feels like on 37. Ja kuidagi on selle päikesega ka nii ära harjunud, et näiteks seda turjakatet ei olegi enam vaja. Aga ma olen tunni kaugusel sellest albergest, kuhu ma ennem helistasin. Helistame sinna uuesti, vaatame, et kas me siis saame sinna või ei saa. Telefoni helistame kõlari peale. Kutsub. Can I help you? Hello, this is Christian calling again for a bed. Okay, Christian. Okay, I saved the bed for you. What time are you coming? 1 hour from now. Okay. Okay. See you later. Thank you very much. Okay. Bye. You're welcome. Bye-bye. Who's coming? Yeah, bye. Jopas, koht on olemas. Kell on 3:19, tunni aja pärast on 4:19. Joon kohale, siis on mul vaja kindlasti pesu pesta. On juba 3 päeva siin samade särkidega käinud. Hommikul nuusutad, vaatad, et kas paned ühe särgi või teise särgi. Kuidagi on see aeg siit käest lipsanud, et 2 õhtul olen kohtunud siin erinevate inimestega ja siis kas ajanud juttu või käinud kuskil väljas söömas. Ja eile ma näiteks selle Hospitaleroga üldse ei kohtunudki. Pesumasin oli luku taga, jätsin raha omal tuppa sinna laua peale, kui ma ära tulin. Ehk et siis teeb täna need toimingud, laeb üles videod ja siis puhkab, et proovib nüüd järgmistel päevadel natukene varem alustada. Kuidagi sattunud siia puhkuse režiimi just selles vaimus, et ei taha sinna Portosse liiga vara kohale jõuda. Et siis ma olen läinud hiljem magama ja olen hiljem ärganud. Täna oli algus üldse kuskil 9:30. Et siis nüüd on vähemalt plaan selge. On teada, kuhu minna. Lähme kohale ja siis naudime seda õhtut. Vahelduseks siis ka sellist lautteed. Ma panen kaardi ka siia kõrvale. Olen kohale jõudmas, ma ei oska seda kohta ka hääldada, aga teera või midagi sarnast. Kell on 4:10. Ma võtaks selle kokku niimoodi, et täna on ka olnud selline vaheldusrikas päev. Ma ütlen just jalutamise mõttes. Et on olnud kõike parasjagu, kuigi palav on olnud. Feels like 37, aga ma ei tea päris täpselt, kuidas see töötab, et ilmselt siin on tuule ja niiskuse ja kõige muu kombinatsioon, et Eestis 30 tunduks palju hullem kui siin see 37 feels like. Aga on nagu on, vähemalt on selline mõnus päiksepaisteline ilm ja ei taha ära sõnuda, aga tundub, et ma saangi kogu selle Camino matka tehtud põhimõtteliselt ilma vihmata. See, mis vahepeal 2 korda olnud on olnud selline tibutamise mõõtu. Et kui ta veel paar päeva vastu peab, siis tegelikult ilmaga on nagu väga vedanud. Aga nüüd jätkan jalutamist oma selle öömaja suunas. See alberge, kus ma täna lähen, on põhimõtteliselt rannas. See on üks 200 meetrit sinnapoole, otse mööda seda sama tänavat. Siis ma olin Vigos, olin samamoodi vee lähedal, aga seal oli sadam
ja seal sellist rannas lesimist, ujumist, no seda ei olnud üldse mõtet kaaludagi. Aga siin, kui põhimõtteliselt see asi on kohe teisel pool ust, no võib ju kaaluda seda. See on uksest välja, üle tee, jalad liiva sisse ja vette. Kuigi tundub, et liiga palju inimesi ikkagi ei uju ja kui on, siis need pigem on siin samas kalda ääres, aga ma kardan, et ega see vesi nüüd liiga soe ei ole. Aga igal juhul olen nüüd kohe kohal. Ma arvan, sellega ongi paras see tänane video ära lõpetada ja otsad kokku tõmmata. Nii et tšau, näeme järgmises videos.